Taavi ja Meril on tänast päeva plaaninud detailselt. Rajasid oma pulmafondi ning on tõenäoliselt lõputuid tunde lapanud valitud peensusi, mida üks vahemere teemaline kosjapidu üldse sisaldada saab. Mina siin täna koos teiega oleme täpselt planeeritud osa pulmast, et saaksime tähistada armastust ja nautida mitme aasta töövilju. Mõelgem sellele hetkeks. Teadsin juba ammu, et soovin sinuga abielluda ning täna on see päev käes. Ma olen nii tänulik selle eest, et oled mu kõrval ja mulle alati suurimaks toeks. Oled mitmeid kordi mind kokku lappinud, kui olen täiesti ära lagunenud. Sa usud minusse alati, isegi siis, kui olen ise uskumise lõpetanud. Ilma sinuta ei oleks ma see, kes ma olen. Paned mind iga päev esikohale ja hoiad mind nagu printsessi. Armastan sind väga ja ootan elevusega meie ühissõitu päikesel. Luban sind iga päev armastaja rohkem kui eile, nüüd ja igavesti. Meril, no on ei saa, peaaegu siin on sõhu ära varastanud.